O minister, ora bo bin ku mas pakus, restaurant, cafés, boutique hotels, bo tin un nesesidat pa parkeo. E aktual mes ku lokual bo tin no ta sufisiente. Kiko ta e vishon di minister pa lokual ta eventualmente ku tabata tin den pasado pa konstruí un toren di parkeo banda di unda antes tabata Tivoli Club i e pida tereno ku ta den beheer di FCCA entre Censo ku ex Tivoli Club ke pasa? E planesnan aki ta kisas algo ku ainda gobièrnu ta kontemplá di bin ku un parkeo mas strukturá? Sigur, sigur. Parkeo ta un, manera ta bisa den hulandes, un di e randvoorwaardennan pa un desaroyo di un sentro, nos sa esei. I nos a nos tin diferente trabounan preparatorio hasí pa ku e tema aki. E tereno di FCCA ku bo ta referí na dje naturalmente ta un tereno propiedat di FCCA, dus nos no por imponé ki tipo di desaroyo, pero nos mes pa ta proactivo a a traha un, laat ons bisa, un diseño pa un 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 facilidad riba e tereno ey cu ta consisti di parkeo y bibienda y tambe e parti patras cu ta referi na dje. Dus tin tin preparacion pa cu esey. Tambe nos tin un pensamento cu e e tereno patras di di loke ta e ex La Linda, Un tereno unda ta ta Texas. Tambe ta un tereno ku ta apropiá pa un toren di parkeo i tin diferente trabounan preparatorio hasí riba e den den e área aki tambe. Nos ta kòrda un kos ku pa sentro di Oranjestad pa bo desaroy'é bo tin diferente cornerstone ku mester ta in place, pero e pregunta ta kua ta bin promé. Dus si por ehèmpel bo disidí si den prinsipio di gobernashon nos lo a invertí den un toren di di parkeo, e kontesta lo tabata pero Pa ken parkeer? Pasobra no tin nada di hasi. Dus kiko nos tin ku hasi? Nos tin, nos a perkurá pa bo trese e hendenan, tin e proyektonan pa hendenan bini, bibienda, hende ku ta traha i desaroyo di FNB. Anto e ora e fase ta awor ki ku bo tin e manera, korektamente bo ta menshoná, bo tin e preshon pa parkeo pasobra bo tin content, bo tin kontenido pa bo sentro di Oranjestad, e ora e ta hustifiká e ora pa bo pusha e proyekto di parkeo. Esei ta e manera kon nos a approach i mi ta kere dentro di poko esaki tambe lo bai haya un poko mas mas traction, lo bin mas publisidat riba esaki. Pero ku e ta un punto di atenshon sigur i e ta un punto ku nos ta trahando riba dje no dje awor, pa basta tempu kaba.